linn go dtí an ghealach. Cuirigí fáilte roimh Shania agus Nars Rolo! Tá rud éigin álainn agus speisialta faoi Shania agus a Dhaid Nars. Is dócha go bhfuil tallann iontach acu ach chomh maith leis sin oibríonn an bheirt acu díreach go hálainn le chéile. D'fhéadfainn éisteacht leo don lá. I think this competition brought us closer together, even though we're already close. To win the show and become a support act with Nathan Carter is a huge achievement because my dad's been a real fan. Hey, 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 Mama rock me, Mama! Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. Oh, in other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true, yeah. In other words, in other words, in other words, I love you. Thank you. Bhuel, Shania agus Nars, sorry, an bhfuil muid ar an ngealach? D'éirigh mé caillte ansin ag éisteacht libh. Sinéad, céard a cheap tú fúthu? Bhuel, nuair a tháinig an bheirt seo chugainn cúpla seachtain ó shin, Moon River a bhí acu dúinn. Anocht, Fly Me to the Moon, má thagann sibh thar n-ais don gcraobh, caithfidh sibh amhrán eile leis an ngealach a bheith sa teideal a bheith agaibh dúinne. Bhí sé sin an-dheas, bhí spraoi ag baint leis chomh maith agus déarfainn go bhfuil todhchaí gheal romhaibh amach ach go raibh maith agaibh agus iontach sibh a fheiscint le chéile arís. Go raibh míle maith agat, Sinéad! Irial, ár gcrooner, céard a cheap tusa fúthu? Yeah, Sinéad, chomh maith leis sin is dócha an rud a sheas amach dom inniu, Shania, leis an guth ná tá cumhacht ann ach níl tú ag béiceadh, rud atá fíorspeisialta agus unique. Chomh maith leis sin, Dad, like an guitar work ansan, just go hálainn, bhí sé díreach speisialta agus beidh sé ana-dheacair buachaint ar sin anocht. Ard mholadh ó Irial, go raibh maith agat. Agus Aodán, aon rud agatsa le cur leis sin? Shania, do dhuine athá chomh óg san, an guth aibí san ag teacht amach as duine chomh óg, bhí sé go hálainn é a dh'aireachtaint. Ach Nars, thóg tú mo chroí. Bhí tú ar nós Steve Cooney óg ansan, ba cheart duit na bróga san a chaitheamh díot. Chuir tú leis, bhí tú chomh nádúrtha, ní raibh fhios againn cad a bhí tú chun déanamh. Maith sibh. Bhuel, go raibh míle míle maith agaibh, moltóirí. Bhuel, Shania agus Nars, taispeántas eile dochreidte. Abair liom, where did you get your interest in music from? Ó mo mham agus mo dhaid. My parents used to work as musicians in the past, my mom as a singer and my dad as the guitarist. And my dad also worked as a musician in a cruise ship. Ooh, ar bhád, on a cruise ship. And how was that, Nars? Yeah, that's a fantastic experience of my life. We travel a lot of countries, but deep inside I'm sad because my family is far away from me during the time. We are together here, but there are two more children in the Philippines. Yeah. Oh. Bhuel, tá súil agam go mbeidh sibh ar ais linn agus ag canadh faoin ngealach uair amháin eile. Bualadh bos mór do Shania agus Nars Rolo. Mar sin, tá gach teaghlach ón gclár anocht in éineacht liom anois ar stáitse. Sinéad. Inis dom ainm an teaghlaigh a sheas amach is mó daoibhse anocht agus is a bheidh ag dul díreach ar aghaidh go babhta ceannais na sraithe. Bhí ana-ana-thaispeántas ar an ardán anocht ós na hiomaitheoirí ar fad ar fad ach tá ár gcinneadh tógtha againn triúr. Mar sin, comhghairdeachas ó chroí leis an dteaghlach seo atá ag dul díreach ar aghaidh agus sin iad muintir Rollo. Shania agus Nars, comhghairdeachas sibh as clann in uachtar anocht! Yeah! Tá sibhse ag dul díreach ar aghaidh ag an babhta ceannais. Conas a mhothaíonn tú? How do you feel? Thank you so much for this opportunity. Thank you. Mar sin, beidh muintir Rollo sa bhabhta ceannais. Ach cé a bheidh in éineacht leo? Ní mór do na moltóirí a gcéad 2 theaghlach eile is ansa leo a roghnú agus breathnú orthu arís sula ndéanfaidh siad an cinneadh deacair sin. Ná téigí áit ar bith, gheobhaimid amach i gceann cúpla nóiméad.